na ndo mwancho murigereria sentunda yende kerogenderet kubwatia mirobero yonse to kwarigani imeye manye Jumatatu chinsa isatoto kumanya itwa kwariganiria senchera ere yubwikiranu ne Jumatatu yo mweli okigimo mwancho murigereria motenyi okana sentunda ne tokomera na sembe tonyara kwa to kumanya nganyare ko bagwata kurwa keto kira chika kibenechi na mange twabeire to kubwatira na bariki baitu na kwariganiria korenderi tanganike gimati gaturanyore gatiari to kwariganiria tie asenchera ere yubwenge mwana na irete sukuru igo akajipoti sukuru serikali kama amanyire gento kuneke mutekeri mwatwara mapema mwatotebinga ngakiki abana bakwende igati ya Bible komo chia serikali gutabatebya genkyo igoro gusukyo gwe chitariki cyo ko igoro gwe sukuru barete ebirengerero bya budget ya mwaka 2024-2025 abamenye kurwase ward yerigo maime county ya Nyamira kwenyorera libaga lyo kubwatuka ebirengerero igoro yobutumekibwe nibo ime county yo tumye criteria ya first come first serve bantu bari batanga na gocha barengera indi bonse kitwabika ke sub location abamatuno sub location na baji form baira umuroberi boko bwatuka chifomu chechi basari go chia saba orkiwa bekerasi ya kiandame county ya Kisigo cha kabena litiko lya lero ayo mana yando mwancho murigereria to kwariga tunyara ko batoko sanga amona ekurumo chakana ogoikera omweli lakini nyora na boko yabwate gwetera semitanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni gora tunyara gwetera Ndizi TV News na boigo ase website yetu na boko yasoma chinsa emeronko ebere nenye wetera www.ndizitv.net eri togendere gusanga asubwamo urito batana nera kwenekya gochire gwetera somo no bimanyarira ko kwa Lydia Maselitera ngoro kwa Josfata Mese Petronira mukira nero kwenekya bicaneri ogicha wekera senchera ya bene retriane Evelyn Osero to kwarigano be ko gusanga na itwiko mwerio mwancho murigeria emanyi ya Jumatatu chinsa isato chia bono botukoni gotogonya chaka kurwase county ya Nyamira asegati yabamenye kurwase county ya nene kurwase eward yeligo mabenyorera libagana ko bwatoke birengereri byabo igoro yobotumekibwe nibo ase county eyo ya Nyamira umuroberi nyara ko bago kwariganirwa elyo kwenekya buna abamenye abuna barobanyere ko bakubwatanirwa anene ase birengerero byamagendero no bokorerwa botambe me county eyo nigo barwe birengerero byabo anene naragiya yabaganiti abega ko wali bagali tanganike gima ase mo yamagendero ase nonyana baba kwemurunganiria okoira na magega kwa magendero gati yabo okubura kwa Mario gase Kinyagetari okoira na ise kwebirenko BHC myogo sarika wechiro nechpara egati yandamange ayubaganire abeka wikiraniwa umurikito Paul Kapokara na nyara ko baga gusangana bagwatane buna gutwariganira robotiro kubatia bunenjira yamo yo kubwatania birengerero bya abamenye kurase county Nyamira asobotumeki wechibesa che budget umwaka 2024 umwaka 2025 lidikulia lero county Nyamira nigo yakoro mu rubari bwo gusangirirya ebirengerero kurase chi ward Johnson 20 ime ye county Nyamira tukanda tawo nyari to kaito cyabo kyane beans but selection ndo batumira ya kwalani nande kaya yego imeye ward yeligoma nigo omurubiri yonyara ko bagokurawa amuntu mu ward administrator bwe ward yeligoma asireta Gilbert Mumanyi uyora omurubiri yo ase chinsamo cheligoma tuburi rero abawusaba finance and planning ku Nyamira county barete ebirengerero bya budget ya mwaka 2024-2025 yirengete special y'abantu beligoma barwa maoni barigerie ebye omwishimiwa yo bachorete omwishimiwa Emmanuel Gisesa ebyarwe birengerero ya sa ya assembly ekore budget yekorunga ward based budget niga bange baerera enchira amagendera manga gendera ko bagakuratera ase baganirie omwemisiyo kurasoro gongoro yo kunyara ko bagakubwatania amagendera onse boyikirana ko bakorera amagendera buna okogania kwabo kole Nencha Maria tanguru kudamari sinyanchera nyakundi kuruligoma chipara chitu nchirweta kabuya una neba nintu na toregari risabuto gweta embure gutwinyinge baka togusinyunga ngaitu gutacha na into to request ya serikali buna into community promoters moto inyore umo gafano ito nyaribo oto inyore kiagera twara asukira matuka mangi naye
twarigereirie birasi esukuru chinde chirange na mache roche lakini rende tugusaba sembure yiga birasi bibe maintained abana barendu buya egere na ribora nyorire goma tugusuka guchimutwe andi twarigeri chichiro chaitu buna kaigari goma getige itonge gweteka ekero chiretera babuya ere temporary okonyora amache gagwichora nonye nabo abamenyi abo nigo baimurunganirie oborai anene ase batebire chinsemo gete chagendere ko bachikombigwa ase bagendere ko bakobolia chichikunyara ko bachikomurekera bwikiranu elio ko bakonya abamenyi kurasa chinseme chiga ndira nenkoroku Edward Bius mwenga ebike byakorero lakini nambe netarakorwa no korbia korero mbire standard yeli etakire gente kana ndarigererie vocation centers to bwata chibwati balimu chibwati equipments na njiri well equipped so igontu tagetenga asichibasi chiri babe kororo maanani batubekira abalimu kira chi training echi chibwata abanafunzi lakini chibwati abalimu tomanya gochicha street lights asiri goma magwoti ase police ndubwati street lights nechi para gweta echo chia beire chia lengo lakini chia rurororo nigo boigo serikali ya kaunti ya Nyamira yaburiwe kwene kibunango tumekere nengo ya ebuya elio ko bakonya bamenyi abo igakwegendereria na bigokonye kaunti ya Nyamira gukina baiga bananchi baraite bangote abalenga mario bataisa Nyagitari ababolinga serikali ya kaunti ya Nyamira ebe kama lyo Nyagitari elinde abarwere ko bakwendo banyora amariogo naro bamenyi abo igaboigo nigo baburire amagendera gokorwa gochase chinsemo chonsi wanchiriri wa konde wensi igotayo tanguro kwa yakundi asati egento ntagete takorigereria enseme arigereri chinsemo chonsi nabono ebinta kare side ye side yenda atigete tagete onyaga kare ebinto akore chinsemo chonsi eginko reporter getaseni kyo wanchete kyandize TV kurugiga chinseme chiga che wadi eligoma imeye county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara Mbiamano muliki oito Polycarp Okara egati ya baiboli anene kurase kaunti ya Kisii nigo besokire nako yemochia serikali asogosukia okoigorwa which school wikera omokobio okobwatia engana batebire yachete maiga ya barabanyare ko bakwariganira negati yabo kubwatoka bana babo kogenda ase chiskuru niga bangi babo baganiria serikali abege kuriereria chincherera abege kubakana bari konyora batumire abana babo ase chiskuru anene ase chinsemo chiobware ase nonya nabo igati abaibuli babere bakogokera egetamkireke na otana ne chinga chingia chokoine kyabuna aboroki babeire gosamagima yabana babo abeire gakurinda umurikeito samyenda nigatwariganira tyoroboti urwo kubwatikana nembura enyinge iyo yenekigwe ase chinsemo chinyinge chinse ya Kenya ewizara yechisemi gwetera ase omowaziri Ezekiel Machogu nigo barwa oguchika gwoguskigwa bosio gwechitariki chyokwegorwa chiskuru aborokia nigo babwatesia oguchika kwe wizara yechisemi iriyo kubeka amagima yabarokiwa ase agia tebirenga mono ase Ministry Education ya serikali ase ukomente wike yebo ase ngencho embura egende go twenyinge ayuna maseni amankuru asinya sai buya bakora gekogera embura ya ture nyinge ejwera masiseni okuru asinya sai na inde ntupati namna yoko yetanga wikegenderere gotu sababa iburi monyare koremerere ase ngenches aba serikali nerongo ni sabange kere uchi ekero egwato mubango boko skibotu chitariki banyara kubanga mapema bateye abayibori erinde abayibori banyara kumanyangi bakora kinga kimnitira kinga gokwana na Ndizi TV abayibori nigo bemurunganiria ogochika okwo kiri batebanga nigo gwacha ase engaki etabwenereti njasa majeta ngoro kujakirin omo menyo nyakoi igombwato mwana na irete sukuru igo akadipoti sukuru serikali kemwa manyire gento buneke mutekere mwatwara mapema mwatotebinga ngakiki abana bakwende sukuru iko toko bori na bano kibesechie transport kure yache kamenta para ike fare yo kuira abana school ningogo choko twaka na intubuna buna bana inchi namba ibere serikali mi kuira ndi model yayo go communicate na bana inchi nere ase ngenjo
umuntu ngakiara abo kubutuko saa 7 amanya kulike message nga school mambi ziri koigoro message ingata getekere chinsejo abana bagiye school for Friday abana bali bamenye school wari nk'uko bayirandira ikibaseje. It is high time tokotebya serikali nga tigebeke bintu bya in order na yende ekore kwerende abayibuli bona abo kogana takuba compensated bali bonse bogwata mari city na baroba ekuti kwerende bayirandira ukibasa singe bogwa tikubagotie tumatingumara tokonya abana boite bachite Mombasa banyo wale babe compensated te transport ikyara bona boniga twacha kuri kibasite batobali kibaire nigo chagayiga e minister tiyamanyete abana barura abande Nakuru abande barure skimurogoro abande barure ibaikire kiskuru bakanyora nga kiskuru kikorete kisiekire baibori abo nigo basaba serikali korwa oroboti ase chingaki chibwenerete elio kwarigania aborokia ase enchera ebwenerete koripoteria Ndezi TV inche nsam miyenda Miamono omurike ito samase oroboti ororo ikiranu n'abamenyi korwa Kemera Market imeye county ya Nyamira nigo babere bakwemurunganiria ogosareka wechpara asense mijitari weteka anene chingakie chiga chimbura nigo banyareko bakumuboria omwemse bwe wodi yonyareko baga koene kiabuna o chakire ekwaga chahigati yechipare chenyareko bachigo sareka nabo igokora obosombi banyareko ba obokungu gati ya bonjoreria asechiriyo nanyana bodi go babere bose bagorokia obwo bwabo bukwira na magega kuboremi kubwatkana nembure nyinge yogendrete koene kiwa asebo igo asensemo yende bago keire omurobero bugosirwa Chisemi n'umugavana we county yo ya Nyamira embure ya ture yabere embure nyinge yasalire kipara gitaka dokoliga ribuna bono kya tomisire buna into border wana duare ko saba umushimi waito matinga oligere kiparo otema ko gora kipara giri gore tu otema ko jibe komoro mu maintain kiagara jenga bono kya dobarebo embura ya saliri emengondo yoito ntamsi uwe tokobe kuna twakora topping gaiga waerire kuru mugondo kera bantu ari tugweta kwa compensate abantu twaro sabona abantu bakemina tubasoko tweba na kuoma no ekore kanendagire ituna byache bempe kuchimutuga iga oshimi wagabano ito asamangana scholarship nero koena ye count scholarship iyo terigo ikara mwana injori o chandege to kawaida biamono because of the scholarship of education kwa duete kwa jagaiga it is working abana bali bandi banyorete abana skuno yenda kwa burungu Togotigana na oroboti orurubo sari banyarako bokoretwa aneno gutokwe mbura enyinge litukolia lero nigo yanyarako ba omogoko monene gochiase abamenyi be wodi ya Masige East Meye constituency yabo basi maiga yogo chakiwa okolemwa kwegesima okukora chikobo kweneke buna egati abamenyi kura sense banyarako bakwenyorera amacha sekerengo kibwenerete no murobero bagokora wano mo MCA wense meyo Michael Mutume amone abisi mu representative oyotabaga wikirana aseba menye bechinseme chibaba kugokera umurobero yo notebano chieko bakonya mono nanene koboria obwamatobiya no murembe koenekiwa egati abarayi kurwase orogongo rwagusi muri kito milrede momanyi na nyarako bawikirana sorogongo na gutwarigana robotiro kubatia no moyega bogo chakia ogukunya kwegesima gwetera asabisi yo mu rep Dori Saburi kubwaterane kyombe gyankafu buna enchere ya moyo gokonya abamenyi lyogokanya omuchando bwa mache yo okorekana asensemo ya Kyobegi imeye wadi ya Masige East imeye bunge ya Bubasi ase okorekana asegeti ase yarenge emecheso ao asokoro totachitaranta ao asogo chisira ase omorobulyo oragwa no mo MCA wenseme yo Michael Mutume aso Rep Dori Saburi akageire goikirana na kuyora korende kobwatikana no gusira kwa ngina byara tanyareti goikirana asato mantenenera aselita Kevin Arwasa asenonya na bo barwa engora yabo na sebateba emerobiri yabo yabosyo ali arere twende kole mamache ayago chokonya abamenyi babubasi amacha ekirenga cy'umunya ne ali akonya abantu bonse mupangilio mumina abwate no kolemera abantu amache kiagere kirani ngokora campaign na tebeti abantu nabatuli kinyomutu mutwe oyo totoma gali tonto mwakilishe kera ngabwa tobo kongo tikotanya etigo ikirana naitwe
oteba etimu eri yaba number 1 igotokonyea in cash 20,000 shillings. Etimu eri yaba number 2, and for us we believe Kiromonto is a winner. Taribogage na barabu oteba baegwe 10,000 shillings. Kunanga njitobu anchani ubu no obomo no murembe 190 na tebe timu eri ntangani ntotereri mongina na 20,000. Taribogage wa intu akoira amagomba itu na amasige automotive pole nerebuna mwanya bantu siririe mamu mwabo no turi nera samosa. Omo MCN nigo agokera igitambukiro kyae omo women rep ase ogukunya igisima ase boigo amosaba gochia kubenyora asa magendero ande egati yabo gokonya ebyombe. Tangani kabisa tigante bie office omo women rep ngambu yamono asogo chora kyo begi ere masige east asogo toa egesima aso mwako yoiga sa yuka ntoko mota imbu yamono ande togo saba office yo women rep ebinde biri ebinge birororo bobesa boke buri aranyare go toere byombe byaitu kenda aranyare go toretera abale mafu kenda ara toretera saba na youth moko mote byarete Omosubati omochole Dolphin Bwari ni goboigo agania omo women rep gusikwa asenga kiaye are asabisi na rorire abanyina abange bakoira omongina donye kiara bagoteba mara acting women reps tigamba kanina bono igo mo women rep robwate no yomo oyo tete kirwe kiga kia abanyina aganye firimbi gekobugigwa tosoegeti lakini bono igatika to support omongino kurukudonya akora magendererae ekine chinga kichaye twanje twa mwaiga ekero muswati kare ekero murayo ye sanse ekero etokumo support akore tamu ya ndairo ngaki wanja mara to omongina ganya support ya naiga ase chinga kecho engana ya maskani no morembe etati wa magega ase basaba abaraibonsi gocha amo iliyo goikerania amagenderero obomo no bwanchani no morembe nere nchira yoka era nyare gotokonya toreta amagenderero seito gabo basi gusiengima na Kenya yeto yonsi ekerene pi logo tosabera omorembobe ati yabarayi bonsi kusabono mutegete donya magwa kina simba marenga moja batigaje yaneka ngoripotalia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Byamono maliki oito Mildred Momanyi asentu ndende nigo murobuli bokwena na chifomu chechi basari ucha sekerasi ya kianda ime county ya Kisii onyara kwa bogosi orowene ase chiwode au ase ward ya Ibeno nigo murobuli yobako gochaka kurawa no MCA bwe ward ya Steve Arika oyo nonya nabo obaga kuliira yo gocheka kugendera gusire mirobuli ya chisemi ase ward na nota na chibasari echo nigo chirachiego konya mono bali abakurwa se chinga chitari kwenyara Nagotomanyo muliki oitonde mo Steven igati ya Bible banyara kwa wikena na sensembe banyara kwa bakogokera omurobeli na kodorokia ogosemerenga chibese njare koba chigosoka sobwango asakarango kyogosera chisemi gochiase abana bali babwatokugania ime ye ward ya Ibeno ebonga nyari bari chache nego mo MCA Steve Arika na koroto murobeli bwo kwenda no gwechi basari omurobeli orengete goikera aboroki wabekera sigia kianda abo bataikero ne ntunda ya eta yo murobeli yubwe serikali ye county ya Kisii Litikolia lero abana bali ba form 1 banyo tukwa chifomu baicholi bona to abalentera no chifomu kiri chinke ward nene lakini form challenge 200 lakini kire sublocation enyole kenke egara tuicholi nane kweli bageliga ngotebyo mugabano ito Simbarak bali bakulema babwatisi na bayiboli tegule ntira mwatebirenga around ende chibaza chimentwe ntoteme una assembly tomente chibaza se pasali egara kerwa konyora chitoke chigwe chira chibaza nyigake tugwakangambia mono sana aso mugabano ito kubwatera no mwe musio ito Steve Arika asoko toretere pasari yange na asitomenyete aji akonyira abantu bonsi etale ngo kurumaya igora ndi twakirenga mbia mono buna bono bainyoira abana ba form 1 bali batanyorete
igore ndi tukwakira umugabano itu ngambia mono no mwe musio itu Steve Alika agendere no moyo yoyo kobana abananchi ange sana buna bagenderete gokorai basari ya beire transparent sometimes sio kombore bwa kutoka kwa nyaranga tabakenda abane banyoreti lakini otherwise ndo chenga egente bono jaretire wa mato buya yakero mundise ne kerenga kejo montanya ora ekero kende kyare ngase keranja nabono chitimba to mwana kerenaro aro ko mubamba ono ungakanere ipase ne chiokea ye fisiana kyare fisiana erego nonye abamenyi babwato omuchengo igoro ekibasari ekyo nigo baganirie serikali ya county ya Kisii kwena kyabuna chifomu nchi saina abamenyi abange na ekerengo kienibo gekwenanwa koimokigwa igoro nande nyino kubuga mono bamente chibesa egere chibe igorake bali barakonye abana baitu basome bonse utambe ogende ko torentera ando mente gintu geke eri nali abana barasome nabona abana chintakana konyora bali 5000 bali babatu muguri bamanya 4000 n'abandi banyora 3000 ekogera bantu bonse tokole ngani lakini no kolanga kiro muntu anyole pesa nkenkenke na kuringa injira kitoko nyoranga abana baitu basome Steve Arika niga kerego kwemero berie chisemi ya serikali ya Kisii gati yabo Ajiri Digital asarure irago chiasamenyi baibeno kobalentere emero beriende ya magenderero abana bakora amatemu mugabana simbarati nateche abaye certificate babekirwe gutwa bayitina abayibuli babo babe kerorio na kibako beko nande ntubwato muruburi rwe computer singi tutegete konyoranga abana bayitokoze greskura gotebanga ngora konyeka ekero kwakolire gasi enkongo okonyoro mongina ise gwatioro koga no yondole computer koroswa singi ate ungo ko endagera ko oli gwatioro ko ali no iwe computer lakini we computer ngoro koroswa singi abana baitu bamanyenga ase twekeire nandi na banyore chigasi gwetera online ko reporteria Ndizi TV korwase ward ya Ibeno ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii Eliataliane Ndemo Steven omuroberi buno yobo igona bakogo chakiwa ase ward ya Kiogoro yobo gukoragwa no mu MC benseme yo Walter Muchache asatere buna ABCN kwenekia omuroberi yobereko korekana asenchira ere yobwasyo gakwana mona Ndizi TV nigo Walter Muchache boiganyara ko baga kwenekia buna ABCN niganyarire ko bego chaka gati yemeroberi yo kwaga chachipara nabo gusira anene chiskuru che polytechnic chire ime ye ward ya Kiogoro ekito njia chaga twanyode cheki 1166 cheki chio ona begete uniform li kuchwa sajire uniform ngakarana nyore tenga bible baita bangi robo micha chiri kero buguri ala kanyara 3000 kanda roso mwana school bible bacha ko cheki chao cheki chia tigate anga cheki 200 no chiro bisia bantu bagara pick onko basaba moche gosi ndoko manya omwana omoibori tuwo omwana moche moche chekyo ko rechi basa tayari agere chikonya abana bari mu school nje asukiwo for 1 week ahead a week ya mutigango kutumie koranga abantu bato bachire boyiri kicho ikendera rutwana form ya form 1 onye chiare ngitinke senge basa tuwa tukugwe form 5 million a 5 million nachitwa bakanira sechi school school ya vocational center na secondary school yere form 1 2 3 and 4 wana tuwaena ni form 1 le wana ya chaira abantu bachire gwishoria aso wango mugabana tata nande ngoli kabale chicheki icho egera by next week onye wana chicheki chachire chikonya abana baitu so iwe exercise na ikagenda na kioro job is very busy abantu bana staff bana office my secretary my ward manager my PA obara bakale driver yane bagenda tugushurikira abantu asichinjira wa erukira bana otherwise exercise kia chage sambi twakira ni sikuri gele chize chigabono sa sapa jerigere kiaere bono form twana n'abantu bagwicuri bayira abatanya oratora abatebi next time we will give them priority vocational center ngo tudore ko support muna karutu abantu no mugabana aganchirana yakora abana baitu mutaito banyore skills chinga chibakonye baraba bakora plumbing baraba bakora driving baraba bakora tailoring use electric courses na barabo nguchitore kubalikera twabaire form tubalikire cheki egera na baraba bakonye ke mwendra Kiogoro ward so far na agendrete
ebitacho byaito bya Kigoro ward bya Rosirigu as its sublocation chitenye ebitacho 16 bona byaheri bigenderete koros burunge byangere koleta amacha abantu betu bangere gutumia ikonga nande mbagoga chipara cheito na chiro cho kyaligereriwe kyangere kongurwa embure ya twete nyingi igaterenia ebiragita kidogo lakini buna yangere koroga nangu kamukere ebiragita ngoira na bire chipara Ime kaunti ya Kisii anene ase amagacho a culture hall asiritukolia lero nigo abamenyi be kaunti ya Kisii banyarakoba bakomera na orase kirenga gyoko gwatoka ebirengeri byabo anene igoro yomurobiri bwagachibwe chinyumba chiligo lirike nigo ensemo yabamenyi obaikirana iro gusanga ibirengeri byabo bakogokera umurobiri uyo nagotebanira nigo rachikokonya mono anene ase balia bokonyora wainse asokwena na amabaga yemeremu egati yabamenye nigo nonya nabo batagokera umurobiri uyo mono chinsemo chire chibekire ensemo ase orachi gokorekana ase batebire bunanchi bwenerete kurigereriwa n'abananchi kubwataniwa erioko chaki eri umurobiri uyo gochakiwa ase county ya Kisii nonya nabo nigo abatenenire b'umurobiri uyo banyarakoba bakoriye iranga gati ebirengeri byanyarakoba bikobwato kwa siritukolia lero bichikoba bikorigereriwa ase obwebera gokorerwa emeremo nka gutumanya umuriko ito Julie Kerubo Gikaro nigo gyakorwa ime ya culture hall eri kwire birengererio korwa sabamenyi be county ya Kisii igoro yobwagachi bw'ikinyumba cy'amagorianse ase chinsemo ime ya county ya Kisii Korengana no Director of Housing and Urban Development asensemo ya Nyanza Jared Boga chinyombe echo nigo kirachikwaagacho asensemo ya Nyanchwa Ogembo na Kerubo ekyuke gotoka Nyaribari Masaba We have Nyanchwa 1 phase 1 which we are going to construct 160 units. The contractor have taken over site. 2 is the site in Ogembo in Bomachoge Chache, Nyaribari Masaba, in a place called Ekerubo. There we have project for 220 units. All those 3 sites that I've mentioned have the contractor have taken site and they are mobilizing to fully undertake the project. Ensemo y'abamenyi be county ya Kisii nigo borokia okotaisanekane na mono igoro yoko nacho emeshara nabo igasogo chora chinsemo ase chinyombe echo chikwagachwa. We have raised a number of concerns. One of them, which was contentious for me, is the fact that the government was able to collect funds from us, from the government, from the pay slips, and the regulation only talks about, the Act of 2024 only talks about allowing the levies to be collected as soon as the bill is ascended into. According to the Act, it was ascended to on the 19th of March 2024. But civil servants have been having their pay slips deducted all the way from July last year. So it is not clear where the funds are going to. But one of the proposals we have made is that the money should be put aside so that it will be used as deposit. When was the advert done so that we can know when and how the contractor was picked, and what has happened in respect to the involvement of the locals? Because as the contractor is moving to site, we should be having such forums and functions across. And finally, we have not known exactly the criteria that has been used to identify these lots where the affordable housing is going to be done. And so, my take, I will request that the CS housing and the PS should come down and really give us the practical part of it, not the narratives in terms of the law. Ensemo yende y'abamenyi nigo borokia ugwisanekana gotebabuna nigo bakumoko bakumora igwense eryo gokonya bali babwatokonyora ogoke. Sisi kama wananchi wa Kisii County tunapongeza serikali na tunapongeza mradi huu wa nyumba ambazo ni affordable houses. Nonya nabo buoga niga enekia bune birengererio ebyo ngo kigokorera bale emirimo. So those concerns were very valid, and we have taken them for consideration so that the National Secretariat can effectively use them to enrich the Regulation 2024. Because today is the deadline to submit those submissions, we have given them room and given them the forms that they can use to make
written submissions. But for oral submissions, we have taken them during the meeting. Ingo ripoti rigeta seni Kiandizi TV, editarian Julie Kerubo. Mimono maliki oito Julie Kerubo chinga ki embure nyinge gendeta kwa bagego to imeyense ya Kenya na kongenda kwa bagego somba anene obumenyo ebimeli nabo igabange babantu gusirio bugima bwabo bono nigo abakenya banyareko bakwenekiwa una serikali nigegendete kwa bageko bekemero bili likwenekia uranyareko bageko ruwa obokonyi gochia se bali banyareko bagotwara umuchando buno yo koko na chinga kikira nase omuyega bwogo changera ekerisia kyama wawe yotoka sebunge ya North Mugirango ime county ya Nyamira ni gomo bunge o South Mugirango Silvana Sosora baga kwenekia buna serikali nebegetense mochibesa echo chirabe chigokonya echo nonya nabo abori abarayikurwa se serikali chi county kwenekia buna ngo chitumeka balebya. Mvua imenyesha sana na tunataka kuhakikishia wananchi ya kwamba kama serikali kuu pesa imewekwa ya mitigation ya emergency. Hii kaunti ya Nyamira itapata pesa nyingi sana za emergency ya hii maneno. Mutafute governor na viongozi. Nimeona majority leader yuko hapa. Hiyo pesa ikikuja hapa Nyamira ifanye kazi. Kwa sababu ni ya emergency, ni ya maneno ya barabara zikiharibika. Kisii tulipata milioni 400. Hapa Nyamira mtapata kama 200. Hiyo pesa ikikuja ya emergency ifanye kazi na muione na wanafunzi na kila mtu. Tukue very careful na flooding. Mvua inanyesha sana, ukitembea barabarani kuwa very careful. Usipande pikipiki kama imebeba watu wengi. Ati imebeba mtu na unataka kupanda. Tulikuwa na ile mbolea ya kwanza ya kupanda. Kulikuwa na shida kidogo ambapo cartels walileta mbolea mbaya. Hao cartels ambao walileta mbolea mbaya watapelekwa kotini Monday wote. Alafu hii mbolea ya top dressing ambayo imeanza kutembea na kuletwa, tumesema kwamba tutaleta mpaka kwa hii center. Mheshimiwa wa hapa amesema atatafuta center ya karibu hapa tuletee watu mbolea ya top dressing. Na ama namna gani? Tokoska motwe torigereria lianyareko baga korekana isko yorogongo rwa gusiri tkoria lero nigo muraibwense Daktari William Ruto anyarako baga kora omo sangerekano huyo nyarako bago koreta mo abaraibechi se aime yorogongo rwa Afrika asekerenga gyogo kwanera igore chinchira a chinse chiranyarako bachikwegenderia ase amagendero Nomuyegano nyana baba wekiranwa na barayikurwa sinsemo aho aseruto abaga kwenekia buna ense ya Kenya nigo jerwetekegima ase okubeka umukia bwo kwenekia buna babere bako bwaterana ne chinse chinde aso wekinya ase sector ao kwenekia buna uchumi yaberege kugororwa Muliki ito Vincent Onyancha na rwoti urasenchire wekirano Omuraibwense William Samoei Ruto ni gaigorabeno omusangiririkano bw'okubwaterana kwa magendero amune chinse chinde International Development Association omoje gokorekana imeye county ya Nairobi Ruto gokwana ni gamulikira gati yemechando ejuegenderete kone kwanda munasogonchirire kwelire ekerekeria Kenya kunne monone toigo abege kerekedi chinse chinde chigenderete gokunwa no murakera. Today we gather here Kenya and the broader East Africa region faces severe flooding that devastated communities, destroyed infrastructure, and disrupted our economies. Concurrently, Southern Africa confronts intensifying drought, affecting nations like Malawi, Zambia, and Zimbabwe. Gati yabarai aomba ikirana somo jegabuli tukulia lero asentunde yemerongevere nalimo omuraibwense ya Uganda yugori kaguta Museveni abaraibande buna Samia Suluhu kurense ya Tanzania omuraibwense ya Burundi omuraibwense ya Ghana Malawi Sierra Leone omuraibwense ya Comoros na boigo no omuraibwense ya Mauritania chingakyo chiboigo omuraibwense ya Central African Republic nekena sensemejo omurai Andre Lejelina obwense ya Madagascar na boigono muraibwense ya Somalia Hassan Sheikh Mohammed Prime Minister wense ya Ethiopia na boigo no muraibwense ya Guinea omuraibwense ya Algeria gati ya baraibande Ruto gokwana kurwaso mujawe boigoni gamentabuna chinse chinyinge chi Africa nigo chimenyerete amakabeso. As many Africans and other developing nations face severe debt crisis, the rising cost of living, increased commodity prices, and supply chain disruptions severely impacting our food security, healthcare systems, and overall preparedness for
response to crisis. Nengana yegwa koboko n'umurebe wense ya Ghana Dakwa Akufo-Addo nagote yabuna na wanyene nsi ya Ghana nigegandete goetera makungu koruwa bakunwa na COVID-19. More than half of African countries are debt distressed. Ghana is currently going through the restructuring of her debts under the G20 Common Framework, which we all know is a slow process and needs to be stepped up. Chingakia chum Prime Minister Abiy Ahmed Ali kurwa sense ya Ethiopia ni gate ya una sense ya murembe go ikorongo ru Afrika ruargani chinkwana na buge komiti ya murembe konyara go chorwa boigoni government abuna chinse chinde buna Ethiopia ni go bwatomo chando anemono buko barakwemeremo ase abasaye. For a peaceful continent, we must foster dialogue and reconciliation. Like many AIDA countries, Ethiopia faces unemployment and a skill gap challenge. Omre wense Uganda Yoweri Kaguta Museveni ni gate bere buno rongo rwa Afrika ni go bagane tyo kubwaterana nabo gokora monchilyo unenchire mu yogo sira na soko nyara gokore mechandenye bwateranete asobe igomore wense ya Tanzania Samia Suluhu ate bagati ya barayibande ni go bagane tyo kubwaterana kwa rongo rwa Afrika. Africa does not need sustainable what? You could call it sustainable underdevelopment. Africa needs socio-economic transformation. Indeed, AIDA has great potential to help its recipients to leverage resources from other partners. Kira yu again rete muraiwensi ya Somalia Sheikh Mohammed ni gato giri muraiwensi ya Kenya William Samoei Ruto aso kuwaligania umoja gojo aiga sense ya Kenya niko chinga kichu muraiwensi ya Malawi amentabuna Malawi kuna chinse chinde niko chumi again rete koba kongera. I wanted to thank the government and the Republic of Kenya and His Excellency President William Ruto for hosting this critical meeting on AIDA 21 replenishment. Because despite the anguish Malawians have gone through and the pains they feel, Malawi has not only survived, but is in fact showing signs of recovery. Nentunde nyemeronge bere nalimo asomo yuko yokorekana aiga sense ya Kenya uyokoreta chinsamo na goikirania amangana renge tamagendro umajiga umanyakane tebuna International Development Association. Reported on Dizzy TV, Lieutenant Nchenkuru Vincent Onyancha. Togoska motwe ni gogo etani abantu emerongo ene banyareko bagusiria obugima bwabo magega yogo sombwa na mache mambia bono asensemo ya Maimayu ime constituency ya Naivasha. Nigo abantu abo baba gusiria magimabo magega ye damwe ya mugwatika se chinseme cyo koirera chinyomba wose chinga chinyinge go sombwa asinonya na babange babatikirwa chingoma echo bagendrete ko wenia ase chinyagitari. Ni nyana bo nigo omobunge bwe constituency ya Naivasha Jenny Kihara hanyara ko bawikira na sayo na koboria serikali nyara ko begwosokia subwa ngona kwerekea uranyare ko bekwena na obokoni hokia se bali banyare ko bagutwara omochando buno yuna gutomanya omorikyo ito Kevin Mogambi. Kubuatekana nembure ntindie genderete kwene kiwase chinsemo imense ya Kenya emwambe ya rero ni abantu gwetania merongene na babere baba bagosiria magimabo magega yembura enyinge gutwana gusomba abantu ase chinga chinyinge chinsemo cha Mayumayu ime county ya Nakuru etoige ntindi njabage kwene kiwase chinsemecho yembaega yoro choro mororange ne chinsemecho gwata chimbebe chiaye omubunge bwebunge ya Naivasha Jenny Kihara oganirio bokonyi korwa se serikali anene na inde obeire kago saba manyagitari gotigo mugiro na gokonya bali bairirwe ase chinyagitari. Naivasha constituency, Nakuru County. Operations have been going on. Trees are down. There are bodies. They are still looking for more bodies are here. It's just sad. It is a sad moment for us here. Ni kwamba all our stakeholders in the private sector watusaidie na the ambulances. So far wenye wametupatia tunashukuru. The Red Cross tunawashukuru sana, lakini waendelee pia kututumia. Tunahitaji pia msaada wa kidharura. We have so many people affected, wengine hatujui mahali wako, wengine hospitali zimejaa. Kwa hivyo we are calling upon all our doctors, all our specialists kindly to put the strike aside and come and assist us. The situation is a horror. It's like a horror movie you are seeing.
sababu imebeba watu, imebeba manyumba, imezoba mpaka magari. Sasa bado watu wanazidi kutoa maiti, hadi wa saa hii maiti inaendelea kutolewa. Haijulikani idadi ni ngapi ya watu ambao wamekufa. Abamenyi bensemeyo nigo baenekiribu n'abantu abange nigo babwate mechando y'amatobe n'abandi gosombwa n'amache nonyigo omurobiri obukubatori abo baba bakubwateranirwa somo basukana oyo nigo baba bakubwaterana n'abanyanyimbo ko rwasege kosi gya Kenya Police abanyakiombe ba Kenya Red Cross County Disaster Team n'abamenyi b'ekinsemekyo. Probably going beyond what you call above normal levels. But we have seen a situation whereby, like the unfortunate incident waking up to the morning of today in Mai Mahio, specifically in the Kamuchiri area, where we had the old Kijabe Dam breaking its banks and being able to unfortunately get people, catch a lot of people off guard in the wee hours of the night. And so we have had quite a couple of people who have been injured. A couple of them have also lost their lives. We are talking about over 40 people who have already been confirmed dead, and hundreds of others who are still being supported with various situations. Kubwatikana nega korwe ekiombe getenenerete chipara imense ya Kenya NTSA kyabere kegosieka epara ya Naivasha mayumayu kwene kyabunemete yabakegugwa separe yo yabere korusigwa inko reporter ya Ndizi TV incheno mosakibwa mangana maya Kevin Mogambi. Yemono mogoriki oito Kevin asorobotirwa senchira yobo ikirano chinga kyecho nigo mokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua nyarako bawikirana asomo basokano yobo gosombwa kwa bantu na macha senseme maimayu sanyarako bagakwena na obokonyi bwabere nabo gokoboria abakenya banyarako bamaiso anene chinga kimburi agenda tukabage gotwa Gachagua nabagakwene kibune serikali nebegetemero birimikiranu yo kugendera gokonya bagenderete wako n'umuchando bw'embras chinsemo au imeyense ya Kenya asiba igo mugavana bwe county ya Nakuru Susan Kihika abagakwene kibune serikali ya county chikotenera emirobero yonsi yobowenya asibali bagenderete kubweni wasi Kinyagetari. Ni mambo mzito. Na mimi naomba wananchi wote hii maneno tuichukue seriously. Wale ambaye wako pahali ambaye inajulikana tunakuaga na shida ya maji. Tafadhali tunaomba nyinyi mkubali mwito wa serikali tuweze kutoka pale, kwa sababu tunaweza poteza maisha. Tumepoteza tayari, ile mili imepatikana zaidi 45 na kungali watu karibu 40 ambaye wanatafutwa, hawajulikani wako wapi, kama wamekufa, kama wako uhai. Kwa hivyo ni jambo nzito sana katika nchi letu la Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi naomba our people, tafadhali, madriver wa malori, wa matatu, wa bodaboda, please don't dare nature. Tutashikana pamoja kwa wale wote wako hospitali. Your Excellency, tuko na watu kama 110 wenye wako kwa mahospitali in different status, na tutaendelea ku make sure wametibiwa vilivyo. Mimi kama county government ya Nakuru tutagaramia. Onjomo ligelewe kirabuno tokugenda omotimoko mutangani kegima imeye manye Jumatatu jinsa isato chiabono botukega kitakwenda sensema ya kabiri studio nyarako batokomera na Amonere Sultan Obangi igarachi gutumanya mange munatwarigana kurwa emanye chigosori tobasaguskare. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato
Botuo isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro botuo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe na gusugiri nende mwanchu murigire na gukwarigania ase emanye chigosori chinsa isatwire tene Victor Sultan Obangi ayemanye chigosori to yachake ko ruasigeti kyanyamera ko ase ligi ya FKF Division 2 abu ase timu ya Gusii Stars yegendrete gotingia chimbero chiabo chokane kinga ngo twalere obobui gose oborai bwe ligi ya Central Zone Division 2 timu yo ya Gusii Stars nigo ya yagete timu ya White FC egoliemo sebosa kwenekeri kwenyera chipointi sato chingencho ase egange yabo yokoendera kora gose koira obunyangongo bwe ligi ya Division 2 en zone ya Central eli chigoswa ase egetambukire kubwatia ase chiligi chia FKF mulikito captain 001 na egete asenseme yo ya Nyamerako na gutwarigania robotiro kubwatia Ekemina no kia ligi ya FKF Division 2 egeti Nyamerako niko kianeta mochi timu chia White Hat FC amona Gusii Stars emarogoba ya igoro ense mentangane kemene keniko kerete makali timu chionsi gutanyonsania ensemo ya kabere egoria gosolini go yatogete taika ya merongo kianda engake Gusii Stars yanyonsetie koirera konyoro bwiwe chipointi sato obwo bwakonyire Gusii Stars koigoro munganyi bwe chipointi nye igora serombe yabo Kwa majina naitwa John Yamweya. Mimi ndio mkufunzi wa Gusii Stars. Haikuwa kazi rahisi siku ya leo, lakini Mungu ametujalia dakika za mwisho tumepata pao. Naweza sema kwa vijana wangu shukrani eko na kazi ambayo tumefanya. Naomba tuendelee hivyo. Nadhani nimepata na game moja ndio nifikishe lengo langu mahali ambao nafikisha. Otherwise for the day I wish my technical bench, my management and my patron the good work they have done for the day. I wish you the best. Ensemo ya White Hat FC gwetero moro kiobo monene Kirongo John nigagoteba buna ekerengo kia iguru kikimene kio nigo kiaingereta bagosori baye koirera barabwo gosirie keminane kio. Game imekuwa sawa tangu first half. Tumepata chances mingi hatuku confirm. Pia second half tumelala kidogo, wamepata chance wametupanish. According to that, players wako sawa, wamejipanga. Ni pressure mingi wako nayo. Hiyo bado tutahandle, bado hiyo pressure ishe as time goes by. Coaching iko sawa, hata point iko sawa na hata point iko hard. Ukipata ma players wanakupeleka vizuri pia inakuwa sawa. Kwa saa hii nikungangana nayo, ende alikuanga na hiyo mikoba ameniachia. Nikungangana na timu. Inse yemeno bibere eligi koera
nigo bwamereri borabe gati ya Gucha Stars au batangaine na point inye iguru ase Gucha Youth FC korora nigo ranyoreri bagaria ya Mase yemo korwanira goswa ensemo ya FKF Division 1 korwa Central Zone Division 2. Umuhimu wa mechi ya leo nimefungua gapo na point 4 ni muhimu sana. Draw game ya leo ingemaanisha kwamba lazima ningepigana mpaka mwisho, lakini kwa sasa hivi nadhani nacheza game moja alafu ni malisha shughuli. Mechi inayofuata ni kati ya Neno Namu, nitakuwa nacheza kule nyumbani na nahakikisha kwamba vijana watajituma. So nikimalizana na hiyo game nadhani nitakuwa nimetangazwa ubingwa. Kwa ripoteria Ndizi TV korwa segeti kia Nyamirako ebunge ya Bonchari county ya Kisii Reteria Nendemo Steven Captain 001. Casey Odhiambo amona athagi tego nigo baye na chirete timu ya FC Leopards tikiti yogoswa se chi semi-final chi ligi gosege kombe kia FKF Mozartbet. Timu hiyo nigo yagete timu ya Compel FC chigolisato aseyemo abua se Philips Muyu ayebegete Compel bosio asijiteka chintangani chegosori kolende maikaya ya Casey Odhiambo akabeke goli ntangani aseteka Ngebere na gatano kabere maiga ya je athagitego akabeka kigoli bere kwaneke magana koba kigoli sato asemo na kuyinachira etigiti timu iyo ya FC Leopards goso ase semi finali asebono irachikumirana ne timu ya Kenya Police FC. Sio jambo alivyopiga Ronald Madolo akaiwahi alivyoiwahi Philip Simiyu akamkuta mlinda mlango Humphrey Katasi hajaingia uwanjani. Humphrey Katasi alikuwa bado hajaja uwanjani. Humphrey Katasi alikuwa bado anajiuliza kwa nige ni ukweli tunacheza Dandora. Kitu cha kwanza kikaingia sekunde 30 za kwanza tayari FC Leopards wakakubali. Changanya FC Leopards wakajaribu kuweza kutafuta nafasi. Randy Bakari akapenyeza, lakini ukiangalia ukuta wa Compel ulikuwa umesimama kwa uimara kabisa. Jepta Okiring bila shaka Jepta Okiring alisimama tisti na kuhakikisha kwamba ametoa mpira, lakini hapa ndipo mambo yalibadilika na Casey Odhiambo piga kichwa safi sana na kuhakikisha kwamba amesawazisha mambo na yakawa moja kwa moja na likawa bao la kwanza Jeremiah Wangila kufungwa katika mashindano haya. Birthday boy Casey Odhiambo akinitamkia anasema kwa miaka 17 tangu aanze kucheza mchezo wa soka, anasema kwamba hapa nimekuja kuhakikisha kwamba natekeleza kile ambacho nilifanya kule maeneo ya Mamboleo Kisumu. Goli ushirikiano wa Casey Odhiambo na Clifton Miheso vile kama ilivyofanyika kule Kisumu, goli ambalo liliwarejesha mchezoni vijana hawa wa AFC Leopards. Angalia tena hapa Arthur Gitego anakuja hapa anaweka dungilia msumari wa pili kwa upande wa AFC Leopards. Alifunga magoli 3 mchezo uliopita dhidi ya Park University, lakini hapa anakuja kuwaweka uongozini AFC Leopards. Ni shambulizi jingine ambalo aliweza kuliandaa AFC Leopards. Hassan Beja akageuka vizuri, aliponyanyua uso wake akamwona Arthur Gitego. Arthur Gitego akamgeuza vizuri kabisa mtu wa Bramwell Simiyu, alafu akamchungulia Jeremiah Wangila yuko wapi. Anafunga bao la 3 la AFC Leopards, bao la kila pili mchezo wa leo, bao la kila 5 Mozartbet Cup msimu huu. Bila shaka ni bao zuri sana ambao alifunga na sasa amehakikisha kwamba FC Leopards itakuwa inacheza dhidi ya Police kwenye semi-finali. John Mark Makwata nerena na chirete timu ya Kariobangi Sharks tikiti yogoswa se finali o se semi-final yegosori yogo sege kombe kio kia Mozartbet kombe kia gendrete a sensemo ya Dandora a Somoche o Nairobi. Makwata ni gayegerete timu ya Kariobangi Sharks goli ya bene okora mungana akoba eyamo a sebosa na koyeso ya timu ya Kariobangi Sharks a se semi-final chinga ki timu yo era chikosoria na KCB. Umubuyi egati ya KCB na Kariobangi Sharks na jikumira na amono umubuyi egati ya Kenya Police amona FC Leopards a se finali ya kombekyo. Biko tena akahusika tena kwa mara nyingine tena, pasi nzuri akamegewa hapa, lakini ikiingia kwa ngume akajaribu kupiga fataki likababatiza mtu likatoka nje. Lakini hapo unaweza kusema kwamba upande wa kushoto kwa timu hii ya SS Sadu, upande wa kulia kwa Kariobangi Sharks ndio mambo yalikuwa yanafanyika. Bila shaka na ukiangalia vizuri timu ya SS Sadu walijaribu kukuja sana, pia nao kuja kupata nafasi yao nzuri sana. Kijana Adea Bokins kajaribu kumchagua Stepanos Wekesa kutoka eneo lile la kushoto, lakini akakosa kumakinika vizuri sana na ilikuwa nafasi nadra kwa timu hii ya SS Sadu.
Hapa ndio mambo yaliweza kuwajibikia pakubwa kabisa, ikawekwa ikajaribu kutolewa, lakini kaingia kwenye miguu yake mchezaji John Mark Makwata kutoka kwa Steven Bwire. John Mark Makwata kati ile mpira kamchungulia Said Ngare, yuko wapi? Makwata kama Makwata ambaye tunamtambua moja kwa moja, ilikuwa ni kuweka tu rahisi nyavuni. Bila shaka ilikuwa nafasi rahisi sana kwake Makwata, ukiangalia uzoefu wake, akajua kwamba akitulia alafu aweke mpira katika guu lake la kulia, basi ni rahisi sana kumpiku goalkeeper Said Ngare, na akafanya mambo ikawa moja kwa bila. Bila shaka ni maamuzi mazuri sana aliyofanya Said Ngare, kujua kwamba kipindi kile cha kwanza Makwata alimwahi, lakini Geoffrey Onyango kakuja tena kutoka kule upande wa kushoto kamhada goalkeeper Ngare kwamba anataka kumpatia Makwata ule upande mwingine, kajaribu kutafuta ile near post, lakini Said Ngare akamwambia pia mimi nina miguu ambayo iko swift, miguu ambayo iko vizuri, miguu ambayo inaweza, miguu ambayo inacheza vile vile, na hapa ndio akaweza kuondoa mpira. Ngome kabaki bado ni 1-0 kwa manufaa ya vijana wa Kariobangi Sharks. Hapa ni nafasi nyingine, wakajaribu kuweza kupenya vijana wa SS Asari, Blila Blango akajaribu kurwa sensemo ya NSL monchumuligiri yanko manyie asobwango buna chitimu o chakoletie asichikosori che ikende timu ya Mombasa Elite abona MCFFC asoka makalio gotabekana goli endeli tukulia Jumamosi Nairobi United amona Kajiado FC Nairobi akabuye gosori yochi goli bere ase ligena resegero timu yorogongoro Gusi FC ega kwa ne timu ya Rainbow chigoli bere ase ya monarore gotebanga timu ya Gusi FC. Ligi ya National Super League is doing well as Shabana in the KPL. Kolende yekoro kuna ewono no bali uchinsali kolenda matumaini yitonga chitimu ichinji kolena ki okora buya as chilege chobale military nengoro kwa Victor Sultan Obangi tetentampoke asensemende studio to yakolere asobwamo ase emanye Jumatatu to basaka Oscar. Biamono Victor Obangi ase emanye chigo soria sanyare ko bagutumanya mange anyare ko bagwateka korua ase ebiti abe chigo sori. Karibu sana Victor, embura egereta ko begutue nyinge timbanyeti osembo beki anyare ko bekwene kiasi chigo sori chitimu chinge chikali gutamena nga ya twachete getikia bwate kole ndo metasi chigo sori ngende kiangiringi mbure gutugerase bononye gwatwire twasa mazoezi yao na induntu atwiretu ono nditayo kabwata advantage ende na soko bu sego sori chinga kimbure gutu soko bu wega sego sori chinga kimbure gutu ye wa effective both teams ya singenjo mbura turi gutunse mwe yageti yatige yende. Alright, asante sana. Timanya tia seke mina na ikikia NSL watenga. Sorobotiro romweli timu ya Gusi FC negento kabe okora bya bonona iwana kinabya balin Victor Teva. Na tena the anyete basike songo na dira raisi. Gusi FC yes is doing as well as Shabana in the KPL. Wanyo itobwa mangana yekenya mure revelin osero. Ande rimaiga ye camera. Naki engane yemineti leona kolosoro ngora usi timu nero ya gosoretia ase 11 Lions NSL ase division 2 ase ligi ya FKF division 2 timu nere krokunga Gusi Stars ngagitene timu ya Chabwango iga ndoche kare ko munyaka bwango sana confusion nero ake igati timu ya Gucha Stars na Gucha Youth asingencho vunanche amanya tiliko nyara wa differentiate mono lakini Gucha Stars ne timu ya Chabwango iga captain 001 na chikonda binga ninki kyagerete abantu aba Gucha Stars bagacha bado ne lieta lya Gucha Stars chinga kitu abwate timu ya Gucha Youth FC asingencho maite confusion abewe koma chikoba noteba nga Manchester United nero na Manchester City unere plane clear nga Manchester City na United lakini gaiga se Gucha confusion abera abo lakini toko pasabera maya bamuraba Gucha Stars ase chigosori chabo chinga kibale ase rombeyo ya zone ya Central baligetie gokina ekero cha se eligende.
timete valini Kenya tokobe korekana sa miaka ya nyare kobe goitama igatwaro che sponsors ya banga ba wesokia wa sponsor chi team chi company chiri cha KCC ntwaro che chiri company nyingi chiogo cha mawa chinde cha wesokia cha sira chi team orwase chi level a che chigosori kini asobwanga na okanyore team weta cherasa kigimate bwati nonye nibo yo konyara koba ye kuirusya kurwa samo gochia sande nonye gochiko gosori. Tima ikini jaro kiachike kabana nayo na watere tumanyiti akorende kero kendo mete nonye kero omuntu ugusira umuntu bara matumaini tayo go gendro gusira umwana uyo kumwakanero none school fees lakini magega none yo kumuteive kumukia bara gusina umwana yagendrete kugwa ngwikore nona ayo wakomoyo whatever kende yabako ababaye wesokia na kuruwo gusira ukwega eba gwikasi bakomoyo nakina tebe kwa Victor asense moyende nande sponsors ngwesokia bari umuchando no linga kero bagwesokia ugutaiwana na kero gokobo no kuya nande no kobe nigo bako gendense mo bachakie timu ende ngao bono effort iliale uchakobe kune ne management yere maiga ye timu wichibere uchia se timu yemo yaba separated uchia se timu kando on the positive side I think a timu ya Gusii FC nigo yaro asetigwe na igatia abantu barweta sensemo ya Shabana. Igo nande na boto teba it is positive ga senye nchonye batarweto ndwari gocha gutwara timu era se KPL ne yendera se National Super League. Kikiera na boligo konyoranga timu cheto squeeze anyway they are really struggling financially na kwenyorera enivo iko bakonya sobokore bwa keralituko twara nonye timu gati timu rasa ngora gusia se amatuka magaitire timu ya kirase gete kogosoria kwa miroro nengane tariko ba gekoreta ogosemeria sana nena saba gosori wega business geto ase aba menyiboro ngorwa gusi intwegerto nyare gusira chitimu chiri egento twende gukora no gwesokia uko igunga etimu ya Seitora Mashango ngogosorie kare estoki gendo nyirigereria ekere timu yego cha gukina egosoreria segetikia Gusii Stadium totebe lirio goso ngorure eniwe entry fee eniwe yokurwe nsinini nere kwenye konya yasuka kurwe kerengekamo kuchiekende totebe nikabwate gosori Mombasa ebe seri kwa runge kero yabwate home game nene uchikonye konya esuke lakini abantu abange mbali gwesoki batotebanga abana soma egosori ne bintu byegosori yamano sana Evelyn okoigorwa gwe skuru kwa nyare ko kwagero gwikira nasiri tikoria rero ngwanyara ko bagosukirwa amone wizara yichisemia sekeri bagotebanga nige mbuli nyinge gene tokobige gutu noko ningana nonyana batwarorere abaiburi abange bataragokera kigima askire bagatebona ningana yagetege gukorekana mubasokano yatebe aseri ritana tumeke kina tumekereria abakuburia nikiye kogere wizara yiserie kogera yamanyete mburango twere ndi abirega korra binde ngokorekana bire ninki etara mapema etebya abaiburi abana bari kwende skule ko skule gerega abange batebire abana mbaro baba basoma chiskuru kirasobware mu Mombasa Nairobi gosengai bachire onorgo turwabwato kwa bogukiera rero baigori banke mbaigeti korukera bone bacha kumanya ekera abana babo bachire una bali ono kubwato mwana ngo somali Mombasa iso ukuboka mapema sana make sure usabande bachiete igoro ona baigori nakibako imurunga bako mochie serikali ni wizara ya isemi ninki chiro bwatu ne chiga batari kwenanira sichinga kichigwenerete iri kwa baigori chinga kinyororo nane batebire bali bana babaigire kwa de school chibese chibayira biduga yakogera the next expense ende bakwe kubarigiri bachani kuri school fees barigiri efe abana babo chira make school nende wono ngai bakorusia efe abana bakwirira gochaka abana batigare skuru ase wikingi yes Victor asense mende a confusion injama chitikobo asengi njona iwete mokonyi bumura ibwense I think it was two days ago akoruya assurance nga chiskuru nchiko iguru una chia bangitu yes ngama chikwevo liri swali na indenga ngaki omokonyi bumura ibwense akoruya directive erase ministry ya yechise kwa ninga teba anyway na wora nyolenga mo waziri wechise Ezekiel Machaguna amokwanire tetu akateba tigaike gukwana mapema ake nande to anyolero mo waziri wechise agateba ngaki aya skuru tichiro bono abaibori ngo twara bale engusana nogete koranga no gutaigwa
bwana koro agati yo mokonyi bubura ibwense no mwaziri ango kisana aburiga bonekero mugote bachiskuru chisieko ekoro mu chando tari gote kwene kiwansemo chionsi ngati chinsemo mwatebire abana bacheka ekeye mubaira ne school era tuko mu chando ituraera abana baigete ko mu chando yo kwa ndo mwako mu abana ba school chiko se ko mwako mu libo linde Josephat Amisi asorongo rwa gusi ndanyero kengaki eterrain ase gusina kidogo eterrain to bwate yani ensemo yo tomenyete tali raisi toko ba affected na nambura bono intu tutobwati etoigo na intu toko sana ngani gugo na bali bataka bwati toigo tari so kolgereri abana baba osoma ndote no rogongo rwa gusi tera ene kiwa na chiskuru chiguru inyoro na chiskuru nchiro rogongo rwa gusi the likes of Sironga girls kisisku chiskuru echinene abaro kombaro bakuru chinsemo au mbaro bakuru Nairobi bachagega inyora bana aba mbara chinsemo mu chando gendete kwene kiwa ni so na Sironga girls totebe yayigoire skuru ose none kisisku bayigoire skuru abana bande bachire bari within bari cross chinsemo chira Kisumu nini bachire oyero kari Nairobi yotaranyara wika tari wachiko tikara maiga sensemo ya masomo right advisory na iwe korwe kunga abantu motige tumeke pale tumeke ria kericho mota emwe tananega para tumeke pale yumba weke school lakini nyora bana abantu nabona na iso mono muchando yo berego ko enekiwa abana marabo myete chinsemo chiri muntu takunyara kuru none gali ekitauni ari negari nekimwa uba abone kimuchando abana una barako all right abayigori tunyara ko batokoremerania Evelyn literally ya mambia bono tari no school chi boarding ose chi school chuka cha semenya tari nabo kamambia nanyora abana bakogende school ndeka chingeiga yaya ira na guchinga anyway ne challenge ucha se wizara yechisemi nyare ko beko bwatoka o mairania buna ya singa kichibwena telikone kyabuna abana banyara ko bagoikira totegarita senseme yetoigo aba Kenya bangi banyara ko bagosiri ogima bwabo ko bwatakana no mubasukana bangi basomberwe amona mache nabo igo etugo ase bamenye to bamenye bwabo boyo banyare ko bagosarigwa ase ritkolia ntonyara ko tokwandikia sesame mai sesema ya mai na mo chando bago kwene kiwo monene ane na se edaraja yabage ko ateka yairira aikenyore keyima chinyomba cyaba kinga cyaba kibosomba mu baro monene abantu ikabona babate banigo bare 45 bari banekiwe gusira mayima kore abanke barasinya gitari aho ikibagenderete akobwenia guse konyoro bokonyi bugwenia kine kwa kiyo cyane lakini sikurigere na ndya sense yake nyona tari mayima yoka inerense mo yabire kwene kimubaro monene bonataka kwase ase omubasukano yo kure n'ikisemo chinyinge tu ase abwekabono abantu bakure ko bwatkana limbreye iremensi yake no betani timye yemo mira abantu betani timye yemo ndisukuriye korwa echikorwa totebe ko isikuriye historia kurumagega ekirimbure yabirige kwene kwa Kenya bantu mbanya gusiria mayima banki buna basiri bumwa abasirira mayima makoyo tunde tanganike gima yo mubaro moneno genetse ko bago comment ka Victor serikali genetse ko bage kuruto tanaboye kubwatoka engwana na gosemia ba Kenya bali bamenyete asamatongo sashisemo chirichire chiloland banyara ko bakorora ba Kenya bange babori ngaituguchia ngaituguchiri tunyara ko batugwekenga na twetange amne toigo bune na mabori kero kende timanyiro serikali yanyare ko bekora na machibu yo tenga ya karuga iga embassy asomenya tenga yugo chibono Amisi isikuriye bya no mubaskano yo wedit koria rero mu yokerekana seseme maimayu amo mukonyi bomurayibwense kandi gashawa seri bari murayibwense nabaga wikirano umwaziri wo bosombi kibyumba muri kameni kati abarayibande gashawa nabaga yasengwana yaye nabakwene kyabuna asinsemo kire cyonse abanda bagendete wa kumucandwega nibo bawikirano roro barireria usina seskuru era subwange kirima una seseme yo ya maimai nateba eskuru nera tebirange gagu asa abayibairo bokonyi buna chimatres n'ibintu binde nakugania abana ikibanganye ochoro igone ngenda irumna asinsemo chinyinge kwaro cheri tkorie gorombari ngase chinsemo chia madare boigo kubatko bokonyi bungibunego abakuriya ase ensemo na eskuruga bayira abantu bali akirwe balase chinsemo chiri chiwa ku muchando yo babagani bamenyo lakini ndege ndate babanta abange tibali koiwera
kero batebi bunganya korwagu muchiga igamokonyeke amabuli bakubuli ngito chikokorora Wego amisi ngagirete nonyene serikali yabwatirwe off guard ake ne embule yego twasabona singenjo amatuka maega tumete gusini igoro yo kuonchererio ko kwelire kwabere gukora ligwasa amatuka bwangoiga amatuka magega engakinere twakamanyire nga umutiko chakira umutinyo gocha ntoche tuigu cases chiembura sense mugete una njenga girete kero ababu na mwamba alingo mubunge obudalangi nere muno kanyoro muchando yega nigalinge go prepare mapema otebya abantu nganya kurwa season ya gochandika yaikire abantu banya kunganya bali batalinge koigwa nanga girete ngakeke ekero Mwai Kibaki alinge umu president mungina naro trenda tio sana olenga oteba serikali saidia igo serikali nero nebwatire off guard ake ase ugonchirio ko kwelire ngagirete bonoiga abantu bali ngita sense meyo ya weather bairanire magega baligereringa ekero ya onchiriri etrendi enyinereriye egera tuchikomanye gwasama tukwa arebosio tobeke miroberio yokone kinga ki mbure na indetrio tonyora una yatonyoje off guard ase enseme umwakwe challenge enena se bali bakwamererio manyata sobwango twarale abange bakwamererira baroche kabisa macha gweta kwanyoro muntu otogiunga ya eno mogendi kabisa bwachire nguma amacha ina makaye tanegari mona barunda bechipara na bakuboli wakwenekya bunango babare maiso so kwenekya bunababekira magima y'abantu asaroro mwanju muri yasinge nchebiro atwanjere tokutorere management atatu chinsaisa togega senjere yo wikran myemono bari bonsi mogendere tokutorere ase chinsemo au nyarabayigo gwetera asenchira yaito yemitandao ensemo ya Facebook na bagutobwatia bunandizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyara wetera Ndizi TV News www.ndizitv.net asensemo ye website yaito nabayigo nabokunyaranga nabagoto follow us WhatsApp channel yaito @ndizitv news Oriana kiachi bichenero gichawe kera senchera beno ningakoro kwa Petronira Mukera ilietariane Evelyn Osero Lydia Mosenero nyarakobaga kwene kianga gochere gwetera somo na bimanyiriritirane kwa Josephat Amisi mbia muno aya sokwira chinga kichiaona koyogiriria asenchira yoboikira nunto bwakterana nere Captain 001 asemesa yemanye chigosori Eliane Victor Sultan Bangiro Tambe ipo siku tuzidishenia